Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiona Maryjo, przyjmij w swe łono dziewicze słowo przez Ojca zrodzone, słowo naszego zbawienia. Cień Wszechmocnego Cię okrył, Duch życiodajny napełnił, abyś niosła Chrystusa, Ojcu równego we wszystkim. Bramo Bożego przybytku, łaską wybrania zamknięta, tylko samemu Królowi, święte podwoje otwarłaś. Ten, co się zrodził przed zorzą, głosem proroków wieszczony, kiedy go anioł zwiastował, przyszedł przez Ciebie na ziemię. Cieszą się chóry niebiańskie, radość ogarnia narody. Oto Najwyższy przychodzi, aby ratować ginących. Chryste nasz Królu łagodny, Synu przeczystej Dziewicy, Tobie i Ojcu wraz z Duchem, chwała niech będzie na wieki. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia. Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne
i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła, i On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, by sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą, to co na ziemi i to co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch Pański spoczywa na mnie. Posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Oczekujemy objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On będzie nas umacniał aż do końca, abyśmy byli bez zarzutu w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał nas do wspólnoty z Synem swoim. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O kluczu Dawida i berło domu Izraela, Ty, który otwierasz, a nikt zamknąć nie może, zamykasz, a nikt nie otworzy, przyjdź i wyprowadź z więzienia człowieka pogrążonego w mroku i cieniu śmierci. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O kluczu Dawida i berło domu Izraela, Ty, który otwierasz, a nikt zamknąć nie może, zamykasz, a nikt nie otworzy, przyjdź i wyprowadź z więzienia człowieka pogrążonego w mroku i cieniu śmierci. Chrystus, nasz Pan i Odkupiciel, przyjdzie chwale w dniu ostatecznym. Z radością zanośmy do Niego nasze błagania. Przybądź, Panie Jezu. Panie, nasz Zbawco, Ty, przychodząc na świat w ludzkim ciele, zdjąłeś z nas brzemię starego prawa. Obdarz nas pełnią Twoich dobrodziejstw. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyjąłeś od nas ludzką naturę. Gdy ponownie przyjdziesz, daj nam udział w Twoim bóstwie. Przybądź, Panie Jezu. Zwróć ku sobie nasze pragnienia i rozpal serca swoją miłością. Przybądź, Panie Jezu. Obdarz nas radością z udziału w Twojej chwale, której oczekujemy na tym świecie z wiarą i czystym sumieniem. Przybądź, Panie Jezu. Wprowadź łaskawie do miejsca wiecznej ochłody tych, którzy zeszli z tego świata. Przybądź, Panie Jezu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze niebieski, za zwiastowaniem anielskim niepokalana dziewica przyjęła Twoje odwieczne słowo i przeniknięta światłem Ducha Świętego stała się świątynią Bożą. Prosimy Cię, spraw, abyśmy za jej przykładem pokornie wypełniali Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.